teri minga tima itingi kendrede. Okay. Biya kon tegerre. Mukane ngo tigati soma. Okay, tegerre wono. Tegerre abalimi nimbo atama ngana ngo batebi tegerre. Ekero mo kwanga igoma manyete gento mo kwangira. Ekero mo kwanga mama gento mo kwangira. Tiga to igwane ngaki. To igwane. Mbole report ne yane. Report ne yane. Onye mutagetinya some gongotiga. Sawa. Na baga ne yamaya ni mayete chibese nchigo etani siringi sita inche nabatebya tiga tuganye nabatebiri nuganya ono noroche omuntu tuwaete chibese 600,000 tigeta inya bonte kwa sonarito kose naro rigete nasa ineti nako basomere getari igete ana asai ikibara ko batebe siringi sita chirichie wakori no mwaka iganta gete gwe clip kira motegere okay tegera wono bagete ekere to ikaste bodru to chete suku I have been an auditor for 30 years. I retired from office of the auditor general. Nima ete ethics chiomo auditor. Nima yeterinde na wongonya kubwati kurunyume binta ebintu biko ko factory. Bwana gatu kanzo batisa itinga tuche chiomo auditor aba chinga tu ale. Bwana alikia mukama. Itunga batare kan tu buat interest. Untuk buat dicae. Kiamo kame to genda ase tichi. That is why we decided to change an auditor. No, the kind of auditor to aetegas. Ono hago chata iko wasona report. Nani ndio report ya akasani. Kita video kwa insight mendia. Ya to kwa ki. To mwagero kwa mote kwa heri.